Titian di Jalan Desa Teluk Ujung Benteng, Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan, rusak parah. Kerusakan titian ini bisa membahayakan bagi warga nang berlalu lalang untuk melakukan aktivitas saban harinya. Ditambah lagi, kondisi desa nang dikenal dengan ngaran Pulau Bromo ini kadada tersedia penerangan jalan, sehingga pada malam hari sepanjang jalan titian tersebut kadap. Titian di Jalan Desa Teluk Ujung Benteng, Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan rusak parah. Kerusakan titian ini bisa membahayakan bagi warga nang berlalu lalang untuk melakukan aktivitas saban harinya. Ditambah lagi kondisi desa nang dikenal dengan ngaran Pulau Bromo ini kadada tersedia penerangan jalan sehingga pada malam hari sepanjang jalan titian tersebut kadap. Demikian dipadahkan Hamidah, saseorang warga Desa Teluk Ujung Benteng, RT 06 Banjarmasin Selatan, wayah takuni Prima TV kamarian Kamis, 26 Mei 2022. Menurut Hamidah, bila malam hari kada jarang warga nang melewati titian tersebut ada nang tagugur ke sungai, lantaran penerangannya kadada sama sekali. Padahal titian ini menjadi satu-satunya jalan bagi warga untuk berlalu lalang. Sebagai warga nang sudah mulai lagi halus bermukim di Pulau Bromo ini tentunya sangat sedih, ujar Hamidah, melihat kondisi titian wan penerangan nang seadanya ini. Hamidah menyatakan, jalan titian ini pernah beberapa kali dilakukan perbaikan, namun sama sekali kadada bantuan dari pemerintah kota. Duitnya berasal dari swadaya warga dengan cara sumbangan ala kadarnya. Paling nyaman lah. Inggih. Berapa lawas sudah kondisi kayak ini? Bah, lawas sudah mulai asal. Mulai asal, maksudnya berpuluh-puluh tahun kada? Puluh-puluh tahun dah. Tapi bilanya ada nang kayak rusak-rusak tuh yang membaiki siapa rancak, Cil? Masyarakat lah, berkumpulan. Swadaya masyarakat lah. Cuman kada berlangsung lawas kah, Cil? Ada, paling hanya dibaik sudah hancur. Itu yang hancur banget itu? Kemarin sudah dibaiki. Nggih. Hancur pulang. Nggih. Sempat ada yang gugur kah, Cil, sampai ke sungai? Rancak gugur banyu dan urang-urangnya. Dan urang-urangnya lah kendaraan. Kendaraan. Lain lah di sana sudah bersemen bagus luas. Mun di sini lah. Berarti yang daerah sini. RT berapa di sini, Cil? RT 6. Kalau di sana RT berapa yang sudah apa tuh? Sama yang RT 6. Oh, belum sampai sini berarti di anu. Oh, mulai dari sana berarti lah. Mulai Pulau Bromo ada banyu situ lah sampai ke Lanting sana. Inggih. Tuh ini di jalan sana banget lagi pada ini jalanannya. Cuman ini, Cil, karena faktor apa mungkin yang jadi rusak banar kayak ini, Cil? Nah, lah faktor apa itu? Oh. Kebanyakan dilalui kan. Jalan nih kendaraan. Anunya sudah kada kuat lagi. Iya, ada di jalan lain ya. Satu-satunya ini aja, Cil, lah jalannya. Ya, ada jalan lain lah di belakang lah. Inggih. Hamidah berharap adanya perhatian dari pemerintah kota supaya jalan titian nang satu-satunya menjadi wadah bajalan warga ini bisa diperbaiki secara permanen atau menggunakan semen cor.